מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת תענית, דף כ"ט עמוד ב'. לאמיר נעמען דף כ"ט עמוד א' די לעצטע צוויי שורות. געשטאנען די משנה, משנכנס אב, ממעטין בשמחה. חודש אב קומט אריין, שווערע זאכן זענען געשען פאר כלל ישראל, איז פאר דעם ממעטין בשמחה. איז אמר רב יהודה בריה דרב שמואל בר שילת משמיה דרב, כשם שמשנכנס אב ממעטין בשמחה, אזוי ווי ווען חודש אב קומט אריין איז מען ממעט בשמחה, כך משנכנס אדר איז מרבין בשמחה. חודש אדר וואס איז געשען אזעלכע ישועות פאר כלל ישראל, די גאנצע מעשה מיט פורים, ס'קומט שוין אט פסח, איז פאר דעם איז מרבין בשמחה. און אמר רב פפא, זאגט רב פפא, הלכך וועגן דעם, בר ישראל דאית ליה דינא בהדי נכרי, א איד וואס האט עפעס א משפט מיט א גוי, לישתמיט מיניה באב, זאל זיך אויסדרייען פון אים אין חודש אב, דרע מזליה וואס דעמאלטס האט ער נישט קיין גוטע מזל, ולימצי נפשיה באדר און זאל עס אויסשלעפן ביז חודש אדר, דבריא מזליה וואס דעמאלטס וועט ער האבן א גוטע מזל. איי וועסטו פרעגן, וואס האט כלל ישראל מיט מזלות? תירוץ איז אין הכי נמי, הגם בעצם נישט דא קיין שייכות צווישן כלל ישראל מיט מזלות, איז דאך האט מען שוין פריער געלערנט, מגלגלין זכות ליום זכאי. און פארדעם איז דא אן ענין אין דעם, אז דו ווייסט דא גוטע צייטן, נעם דיינע פראבלעמען לייג עס אויפן גוטן צייטן. ווי מיר ווייסן פארקערט אויכעט, אויף א שלעכטן צייט קומט שלעכטע זאכן אויכעט, איז פאר דעם זאגט רב פפא אז דו האסט א ברירה דו קענסט אים אויסשלעפן, מאך עס נישט אין חודש אב, נאר ענדערש מאך עס אין חודש אדר. אז מ'האט שוין געברענגט דא א מימרא פון אים, ברענגט די גמרא יעצט נאך א מימרא פון רב יהודה בריה דרב שמואל בר שילת, זאגט ער אזוי, אין פסוק שטייט לתת לכם אחרית ותקוה, דאס איז א פסוק וואס איז געזאגט געווארן אויפן גלות בבל, אז דער אייבערשטער זאגט איך וועל ענק אלץ געבן א האפענונג, איך וועל ענק אלץ געבן א future, וואס מיינט עס? אמר רב יהודה בריה דרב שמואל בר שילת משמיה דרב, אלו דקלים וכלי פשתן. דאס זענען די דקלים וואס געטרעפט זיך אין בבל, און פשתן וואס טרעפט זיך אין בבל. דאס הייסט דער אייבערשטער האט געוואוסט אז כלל ישראל וועט אריינגיין אין גלות, און מען וועט אראפקומען קיין בבל. מען דארף דאך האבן וואס צו עסן, מען דארף האבן וואס צו מאכן ביזנעס, מען דארף האבן קליידער. איז האט דער אייבערשטער זיכער געמאכט דעמאלס, זיין איבער גענוג דקלים, עס זיין גענוג עסן, עס זיין איבער גענוג פשתן, עס זיין קליידער, עס זיין א פרנסה. און דאס האט דער אייבערשטער געזאגט זאלסט וויסן איך האב דאס שוין געפלאנט פון פארדעם, כדי לתת לכם אחרית ותקוה. נאך א מימרא פון אים, ויאמר ראה ריח בני כריח שדה אשר ברכו ה'. דאס ווען יעקב אבינו גייט אריין צו יצחק, ער וויל יעצט גיין אוועקנעמען די ברכות פון עשיו, טוט ער דאך אן די שיינע קליידער פון עשיו, און יצחק אבינו זאגט אים קוק אהער, די ריח דא איז אזוי ווי די ריח פון גן עדן. איז אמר רב יהודה בריה דרב שמואל בר שילת משמיה דרב, כריח שדה של תפוחים, אזוי ווי א עפל פעלד, דאס הייסט אזוי ווי דאס עפל האט עפעס א גוטן טעם א גוטן שמעק, איז אויך די קליידער, דאס איז די שמעק וואס איז מיטגעקומען ווען יעקב אבינו איז אריינגעקומען אינעם צימער. תוספות לייגט שוין צו, און זאגט ס'מיינט אתרוגים, תפוחים קען אויכעט מיינען אתרוגים, און אויב אזוי איז דאס זייער גוט פארשטענדליך וואס מ'ווייסט אייביג, ס'איז מיטגעקומען מיט אים די ריח פון גן עדן. דאס הייסט די קליידער האט שוין אדם הראשון געהאט. אדם הראשון וואס איז געווען אין גן עדן, און ווי עס איז דא עטליכע שיטות וואס זיי האבן געהאלטן אז די עץ הדעת דאס איז געווען אן אתרוג בוים, איז פאר דעם זאגט מיר יצחק אבינו, אה די שמעק איז מורא'דיג פיין, עס איז געשמאק, עס איז די געשמאק פון א אתרוג, די שמעק פון א פלאץ פון גן עדן, און דאס זאגט אים ויאמר ריח ראה ריח בני כריח שדה אשר ברכו השם. איז געשטאנען די משנה, שבת שחל תשעה באב להיות בתוכה, אסורין לספר ולכבס. דאס הייסט די משנה זאגט מיר די וואך פון שבוע שחל בו, די וואך פון תשעה באב, טאר מען זיך נישט שערן, און מען טאר נישט גיין וואשן. און אויף דעם וויל די גמרא זיך אביסל מער פארלייגן, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין דאס וואשן. אמר רב נחמן, זאגט רב נחמן אזוי. פראבלעם מיטן וואשן האב איך נישט. א מענטש קען וואשן, ס'איז נישט דא קיין שום איסור צו וואשן. מיין עיקר פראבלעם איז, א מענטש קען נישט אנטון פרישע קליידער, ס'פעלט אין אבילות. און פאר דעם זאגט רב נחמן, לא שנו אלא לכבס וללבוש. ווען איז דאס וואשן א פראבלעם? דאס איז נאר אויב פלאנסטו יעצט גיין אנטון די קליידער. דאס הייסט, זאגט רב נחמן, היות כ'וויל נישט זאלסט אנטון פרישע קליידער, פאר דעם לאז איך דיר נישט וואשן. אבל לכבס ולהניח מותר. זאגט ער אבער אויב גייסטו יעצט וואשן און דו ווייסט איך גיי עס נישט אנטון די וואך, איך גיי עס נאר אנטון נאך תשעה באב, זאגט רבי נחמן געזונטהייט גיי וואש, ס'איז נישטא קיין איסור אין וואשן, די פראבלעם איז נאר אינעם אנטון, אז דו גייסט עס אוועקלייגן, דו גייסט נישט אנטון, געזונטהייט קענסטו גיין וואשן. רב ששת אמר, רב ששת זאגט ניין, אפילו לכבס ולהניח אסור. זאלסטו וויסן, איך האב א פראבלעם מיטן וואשן. די וואשן מאכט דיך מסיח דעת זיין. און פאר דעם זאלסטו וויסן, וואשן אליינס איז א פראבלעם. נישט קיין חילוק צו דו גייסט עס יעצט אנטון, אוודאי איז עס אסור, נאר אפילו דו פלאנסט אוועקצולייגן ביז נאך תשעה באב, זאלסטו וויסן דאס איז ווייטער אן איסור. איז אמר רב ששת, זאגט רב ששת, איך וועל דיר ברענגען א ראיה צו מיך. אז ס'איז אסור אינגאנצן אפילו אויף אוועקלייגן. זאגט ער אזוי, תדע זאלסט דיך וויסן, דבטלי קצרי דבי רב, אז דו קוקסט דארטן ביי די וועשערס ווען זענען געווען די צייט פון רב, די אלע געשעפטן זענען געווען פארמאכט די וואך פון תשעה באב. פארוואס זענען זיי געווען פארמאכט? כ'קען דאך וואשן אויף אוועקצולייגן. אלא מאי, מ'האט גע'פסק'נט דארטן ניין, מ'קען נישט וואשן אפילו דו לייגסט אוועק. און פאר דעם זעסט דאך ראיה פון יענע מעשה, זעסט דאך ווי מ'האט זיך געפירט דארטן, אז די איסור פון וואשן איז סיי צו דו ווילסט עס אנטון יעצט, סיי צו ווילסט עס אוועקלייגן, די וואשן איז דאך מסיח דעת פון אבילות, און פאר דעם קען איך דאס נישט טון. זאגט די גמרא אזוי, מיתיבי, גייט די גמרא פרעגן יעצט א קשיא לפי ר' נחמן, פרעגט די גמרא אזוי, מתיב רב המנונא, פרעגט רב המנונא, ר' נחמן לאמיר דיך פארשטיין, דו זאגסט מיר אז איך לייג אוועק קען איך יעצט גיין וואשן, פרעגט ער אזוי, און די משנה האט אונז געזאגט אזוי, די משנה זאגט אונז ובחמישי מותרים מפני כבוד השבת, די משנה זאגט אונז ווען תשעה באב זאל פאלן אויף א פרייטאג, דאנערשטאג קען איך גיין וואשן לכבוד שבת, מעג איך גיין וואשן? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, מאי מותרין, לאמיר דא פארשטיין די היתר מען מעג גיין וואשן אויפן דאנערשטאג, לאמיר דא פארשטיין וואס טוט ער דא און פארוואס איז דאס מותר? זאגט אזוי, אילימא לכבס וללבוש, אויב ווילסטו מיר זאגן די משנה איז מתיר, דו קענסט גיין מכבס זיין, דו קענסט וואשן דיינע קליידער, און היינט אויף דאנערשטאג קענסטו גלייך גיין אנטון די נייע קליידער, דאס זאל זיין א היתר? זאגט גמרא דאס קען דאך נישט זיין, מאי כבוד שבת איכא? איז דאך נישט דא קיין שום כבוד שבת אין דעם, איך טו מיך אן דאנערשטאג פרישע קליידער, וואס פאר כבוד שבת אין דעם? די גאנצע היתר וואס די משנה געבט איז דאך נאר מפני כבוד שבת, איז גיין וואשן יעצט אויף דאנערשטאג און איך גיי עס היינט אנטון, אויף דעם קען מען זיכער נישט זיין, דאס איז זיכער נישט די היתר פון די משנה. נאר וואס, אלא להניח. נאר די היתר פון די משנה איז, אז איך קען עס גיין וואשן דאנערשטאג, און איך קען עס אוועקלייגן פאר שבת. און פאר דעם זאג איך דיר, אלא להניח, און די משנה זאגט מיר בחמישי הוא דשרי, דאנערשטאג מעג איך יעצט גיין וואשן פאר ווען? לכבוד שבת. אבל השבת כולה אסור, אבער א גאנצע וואך גיין וואשן פאר שבת, דאס קען איך נישט. לאמיר נאכאמאל קלאר פארשטיין. תשעה באב איז אויף פרייטאג. זאגט מען די משנה א טאג פארדעם דאנערשטאג קענסטו גיין וואשן. זאגן גיין וואשן היינט אנטון? אוודאי נישט ווייל ס'האט גארנישט מיט כבוד שבת. אלא מאי מוז מען דאך זאגן ניין. מ'קען וואשן און איך לייג עס אוועק אויף שבת. אבער די היתר איז נאר דאנערשטאג. דאנערשטאג מעג איך גיין וואשן און אוועקלייגן לכבוד שבת, ווייל יעדער איינער פארשטייט okay היינט איז דאנערשטאג, מארגן קענסט דיך נישט וואשן ווייל ס'איז תשעה באב אליינס. איז מעגסט עס מאכן דאנערשטאג לכבוד שבת און שבת עס עס אנטון. אבער זונטאג מאנטאג דינסטאג מיטוואך, דעמאלטס נישט דא דעם היתר. איי איך לייג עס אוועק פאר נאך תשעה באב, שבת איז דאך שוין נאך תשעה באב, אויב אזוי וואלט איך געדארפט מעגן. פרעגט די גמרא, לפי דיך רב נחמן וואס דו האסט מיר געהאט געטענה'ט, ווען איך לייג אוועק אויף א זאך אויף נאך תשעה באב, להניח מעג איך וואשן? לכאורה דא פון די ברייתא זעה איך זייער קלאר, אז די איינציגסטע היתר אויף להניח איז נאר פון דאנערשטאג צו שבת, אבער זונטאג, מאנטאג, דינסטאג, מיטוואך פאר שבת, דאס מעג איך נישט טון. און פאר דעם פרעגט די גמרא לכאורה איז דאס שווער אויף דיך רב נחמן. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין. די משנה גייט יא ווי רב נחמן, לעולם לכבס וללבוש, און די משנה זאגט מיר טאקע זאלסטו וויסן, אויף דאנערשטאג אליינס מעגסטו גיין וואשן און איך קען עס גלייך אנטון. איי האסטו מיר געפרעגט וואס האט עס מיט כבוד שבת? תירוץ איז, כשאין לו אלא חלוק אחד, ער האט נאר איין קלייד. וויבאלד דער מענטש האט נאר איין קלייד, פרייטאג אליינס קען ער דאך נישט וואשן לכבוד שבת, ווייל ס'איז דאך תשעה באב אליינס. מוז ער עס מאכן אויף דאנערשטאג. קען איך עס גיין טון דאנערשטאג און גלייך אנטון אויף דאנערשטאג, און איך כאפ, okay, איך טו עס יעצט, ווייל ס'איז לכבוד שבת. פארוואס איז לכבוד שבת? אה, ווייל איך האב נאר איין קלייד, און מארגן קען איך דאך גארנישט טון, מאך איך עס היינט. אבער מאכן מאנטאג? ניין, דאס קענסטו נישט מאכן. אפילו האסט נאר איין קלייד, ווי ווייס איך דאס לכבוד שבת? און פאר דעם זאגט ער, זאגט ר' נחמן ווייטער, איך האלט ווייטער לשיטתי, ווען איך זאל גיין מאכן עפעס מאנטאג אויף נאך תשעה באב, להניח, אוודאי דאס מעג איך טון. דא גייט מיר נישט אן וויפיל קליידער דו האסט, קענסט אוועק לייגן, ווי לאנג דו לייגסט אוועק, דו נוצט עס נישט יעצט, נישט קיין שום פראבלעם. די היתר פון די משנה איז אויף מער ווי דאס, די היתר פון די משנה איז אז דו מעגסט עס וואשן און אנטון, אבער דאס איז דווקא ווייל דו האסט נאר איין קלייד, און די איין קלייד ווייזט okay, כ'האב נאר איינס, איז דאס טאקע לכבוד שבת, און פאר דעם מעג איך עס טון. און ער ברענגט א ראיה, וכי הא דאמר רב אסי אמר רבי יוחנן, אז מי שאין לו אלא חלוק אחד, איינער וואס האט נאר איין קלייד, מותר לכבסו בחולו של מועד מעג ער עס וואשן אויף חול המועד. זעסטו דאך ווייטער פון דא, אז מען מעג טון אזא זאך, אז מען מעג גיין וואשן, און פאר דעם, זאגט ער, זעסטו, די מינוט וואס א מענטש האט נאר איין קלייד, איז דא א שפעציעלע היתר פאר אים, און דאס איז טאקע דער היתר פון דער משנה. ברענגט די גמרא א ראיה צו ר' נחמן, איתמר נמי, אונז האבן טאקע געלערנט אזוי ווי ר' נחמן, ווייל אמר ר' בנימין אמר ר' אלעזר, לא שנו אלא לכבס וללבוש, ווען איז דא א איסור צו גיין וואשן? דאס איז נאר צו גיין וואשן און גלייך אנטון, אבל להניח, אבער גיין עס אוועקלייגן פאר נאך תשעה באב, מותר מעג איך יא. זע איך ווייטער דא אז ר' בנימין בשם ר' אלעזר האט געהאלטן די זעלבע זאך ווי ר' נחמן, אז א מענטש וויל וואשן א קלייד און ער וויל עס נאר אוועקלייגן אויף נאך תשעה באב איז דאס נישט קיין שום פראבלעם און מען מעג טון אזא סארט זאך. פרעגט די גמרא נאך א קשיא אויף ר' נחמן. פרעגט די גמרא מיתיבי, לאמיר דיר פרעגן א קשיא פון א ברייתא. נאכאמאל, דו ר' נחמן זאגסט מיר אז איך מעג וואשן און עס אוועקלייגן אויף נאך תשעה באב. לאמיר דיך ברענגען א ברייתא. די ברייתא זאגט מיר, אסור לכבס לפני תשעה באב. מען טאר נישט וואשן פאר תשעה באב, אפילו להניח, אפילו דו מאכסט עס נאר אויף אוועקצולייגן אויף נאך תשעה באב, אפילו להניח לאחר תשעה באב, אפילו דו לייגסט עס אוועק אויף נאך תשעה באב, זאלסטו וויסן מען טאר נישט גיין וואשן. זע איך דאך זייער קלאר דא אקעגן ר' נחמן. זאלסטו וויסן נישט דא קיין שום היתר צו וואשן. איך לייג עס אוועק, ניין ניין ניין, ס'איז אסור צו וואשן אפילו להניח. און די ברייתא לייגט נאך צו און זאגט די ברייתא, וגיהוץ שלנו, אונזער ביגלן פון בבל ככיבוס שלהן, איז אזוי ווי די וואשן פון ארץ ישראל. דאס הייסט ביז יעצט האבן מיר אייביג ארומגערעדט דא א איסור פון וואשן, מחלוקת, ר' נחמן רב ששת, למעשה די ברייתא דא זאגט קלאר ווי רב ששת, אז אפילו להניח איז דא אן איסור אוועקצולייגן, אז איך קען נישט גיין וואשן אפילו אויף אוועקצולייגן. יעצט באמת אונז פארשטייען וואשן מיינט וואשן, איך מאך עס בעסער, איך מאך עס זויבער, איך מאך עס ריין, איך מאך עס צוריק ווייס, איך מאך עס שיין, דאס מיינט וואשן. אויף דעם לייגט די ברייתא נאך צו און זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן, ביי אונז אין בבל איז כמעט נישט דא אזא זאך ווי גיין וואשן, אז עס איז נישט דא אזא זאך ווי וואשן. פארוואס ווייל אונזער וואסער איז שמוציג און פאר דעם וואשן קליידער קען מען נישט מאכן. גיהוץ, דאס קען ער יא מאכן. עס איז מיט א זייף, אדער אנדערע זאגן עס איז מיט א שטיין, דאס הייסט דאס מאכט עס טאקע ריין. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן ביי אונז אין בבל, גיין וואשן, אה דאס איז גארנישט, דאס מעג איך יא מאכן. דאס הייסט די אלע איסורים וואס מען רעדט דא ארום, פאר ארץ ישראל מיינט עס טאקע וואשן, דארט זאלסטו וויסן איז אסור. פאר אונז אין בבל וואשן איז גארנישט ווייל אונזער וואסער איז שמוציג ס'וועט גארנישט וואשן. די וועג פון ריכטיג ריין מאכן גיהוץ, אזוי רופט מען עס אין בבל, דאס איז אסור. ס'הייסט די גאנצע זאך פשוט, אין ארץ ישראל איז עס וואשן, און אין בבל איז עס גיהוץ, אבער באמת איז דאס די זעלבע זאך. לייגט די לייגט די ברייתא צו נאך א דין, כלי פשתן, אין בהם משום גיהוץ, קליידער וואס זענען געמאכט געווארן פון פשתן, פון פלאקס, קענען קיינמאל נישט געהעריג ריין ווערן, מען קען זיי נישט מאכן ווי ניי, מען קען זיי נישט שיין מאכן, און פאר דעם זאלסטו וויסן ביי זיי איז עס גארנישט, די גאנצע גיהוץ איז אויך גארנישט, ווייל מען קען זיי נישט שיין מאכן. איז על כל פנים די גמרא ברענגט דאך די גאנצע ברייתא נאר צו פרעגן אויף ר' נחמן. פרעגט די גמרא פשוט אויף ר' נחמן, דו ר' נחמן האסט מיר געוואלט זאגן, זאלסטו וויסן א מענטש קען וואשן און עס אוועקלייגן אויף נאך תשעה באב, דא זאגט מיר די ברייתא זייער קלאר זאלסטו וויסן, אסור לכבס, און אפילו להניח מעג איך נישט גיין וואשן, און פאר דעם זאגט די גמרא תיובתא, שיטת ר' נחמן איז אפגעפרעגט. זאגט די גמרא ווייטער, שלח ר' יצחק בר געירא משמיה דרבי יוחנן, האט רבי יצחק בר געירא געשיקט בשם רבי יוחנן זאגט ער אזוי, אף על פי שאמרו כלי פשתן אין בהם משום גיהוץ, כאטש וואס מ'האט יעצט געזאגט אז כלי פשתן מ'קען זיי נישט עכטיג וואשן, זאלסטו וויסן אבל אסור ללבשם בשבת שחל בתשעה באב להיות בתוכה. זאלסטו וויסן, אנטון פרישע קליידער איז א פראבלעם, דאס הייסט אפילו פשתן מיינסטו דאס איז נישט פריש נישט שיין, ניין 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 זאלסט וויסן אנטוהן פרישע קליידער איז א פראבלעם, און נישט נאר שיינע צמר, שיינע גוטע קליידער אוודאי דאס איז פראבלעם אז דו טוסט אן פרישע קליידער אין די וואך פון תשעה באב, נאר אפילו פשתן, וואס למעשה איז זייער גיהוץ, באמת וואשט עס נישט ריכטיג אדער מאכט עס נישט אויסזען ווי ניי, אבער דאך ס'איז דאך א פרישע קלייד, און פארדעם זאלסטו וויסן די גאנצע וואך פון תשעה באב, אנטוהן פרישע קליידער מעג איך נישט טוהן. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב, זאגט רב, לא שנו אלא לפניו. זאגט יעצט רב, די איסור וואס דו האסט מיר יעצט געמאכט, איז משמע כאילו די גאנצע וואך פון תשעה באב, לאמיר זאגן תשעה באב פאלט אויף א דינסטאג, מאכט נישט אויס, די גאנצע וואך ביז שבת, נישט פרייטאג, שבת included אוודאי נישט, אבער ביז שבת, זונטאג, מאנטאג, דינסטאג, מיטוואך, דאנערשטאג, פרייטאג, די איסור פון אנטוהן פרישע קליידער בלייבט אפילו נאך תשעה באב. איי תשעה באב איז שוין געווען דינסטאג? יא, אבער די גאנצע וואך איז אבילות, ס'איז א וואך פון אבילות, און דאס איז לכאורה משמע פון דיך. און פאר דעם זאגט רב, אמר רב לא שנו אלא לפניו, מאך נישט דעם טעות, ס'איז נאר פאר תשעה באב דעמאלטס איז דא אן איסור. אבל לאחריו מותר, אבער איינמאל וואס תשעה באב האט זיך געענדיגט נאכדעם איז נישטא מער קיין איסור. ושמואל אמר, שמואל זאגט ניין, אפילו לאחריו נמי אסור, די איסור גייט אפילו לאחריו, דאס הייסט די איסור בלייבט, וויבאלד ס'איז א וואך פון אבילות, איז די איסור פון אבילות גייט נישט אוועק גלייך אויף תשעה באב, נאר די גאנצע וואך איז זיך ממשיך דעם איסור, און פאר דעם זאלסטו וויסן, איך קען נישט אנטון די פרישע קליידער, די גאנצע וואך קען איך דאס נישט טון. און אויף דעם זאגט די גמרא, לאמיר דא פארשטיין אביסל בעסער. פרעגט די גמרא אזוי, מיתיבי. לאמיר אונז פרעגן א קשיא לפי שמואל. דו שמואל זאגסט מיך אפילו נאך תשעה באב בלייבט אן איסור, און אויף דעם פרעגט ער אזוי, מיתיבי, די ברייתא זאגט אונז, שבת שחל תשעה באב להיות בתוכה, אסורה לספר ולכבס. די וואך וואס תשעה באב פאלט אויף דעם, איז אסור לספר, מען קען זיך נישט שערן, ולכבס מען טאר נישט וואשן, ובחמישי מותרין מפני כבוד השבת, אבער דאנערשטאג דעמאלטס לכבוד שבת, דעמאלטס מעג איך עס יא טון. כיצד? די ברייתא פירט אויס, לאמיר אביסל מער פארשטיין, זאגט די ברייתא אזוי, חל להיות באחד בשבת, אויב תשעה באב פאלט אויף א זונטאג, איז מותר לכבס כל השבת כולה, און שפעטער קומט אויס, זונטאג, דעמאלטס געווען תשעה באב, מאנטאג, דינסטאג, מיטוואך, דאנערשטאג, פרייטאג, קענסטו גיין וואשן, קענסטו גיין אלעס טון וואס דו ווילסט טון. בשני, בשלישי, ברביעי, בחמישי, אויב לאמיר זאגן תשעה באב פאלט אויף א מאנטאג, א דינסטאג, א מיטוואך, א דאנערשטאג, איז לפניו אסור, לאחריו מותר. פאר דעם איז עס אסור, דאס הייסט פאר תשעה באב דעמאלס איז אסור, אבער לאחריו איינמאל וואס תשעה באב איז אריבערגעגאנגען, דעמאלס איז מותר. חל להיות בערב שבת, אויב תשעה באב פאלט אויף ערב שבת, דעמאלס מותר לכבס בחמישי מפני כבוד השבת. היות איז דאך נישט דא קיין טאג נאך תשעה באב, קען איך עס מאכן אויף דאנערשטאג לכבוד שבת. ואם לא כיבס בחמישי בשבת, אויב אויף דאנערשטאג האט ער נישט געוואשן, איז דעמאלס מותר לכבס בערב שבת מן המנחה למעלה, דעמאלס ערב שבת קען ער גיין וואשן מן המנחה למעלה, אויף דעם איז שוין מחלוקת, מנחה קטנה, מנחה גדולה, אבער פון מנחה ווייטער מעג איך גיין וואשן. און די ברייתא האקט זיך אפ, און די גמרא לייגט אריין א מינוט, ס'איז דא דא א היתר טאקע פאר א מענטש אז אויף תשעה באב אליינס זאל ער גיין מעגן וואשן לכבוד שבת, אבער לייט עלה אביי ואיתימא רב אחא בר יעקב אהא, א מענטש וואס טוט אזוי, אביי האט אים שטארק געשאלטן, אדער אנדערע זאגן ס'איז געווען רב אחא בר יעקב, הייסט א מענטש זאל גיין וואשן אויף תשעה באב, דאס איז נישט דא קיין היתר, האסט געדארפט מאכן נעכטן דאנערשטאג, דאנערשטאג געב איך די היתר לכבוד שבת, איי איז נאכנישט געווען תשעה באב? יא, אבער ס'איז דאך נישט דא קיין ברירה, פרייטאג איז דאך תשעה באב אליינס, האב איך נישט קיין אנדערן טאג, פיין מעגסט עס מאכן דאנערשטאג לכבוד שבת, אבער אויף תשעה באב אליינס נישט, און דער וואס מאכט יא, איז לייט עלה אביי ואיתימא רב אחא בר יעקב אהא. גייט די גמרא ממשיך זיין די ברייתא, די ברייתא זאגט ווייטער, חל להיות בשני בחמישי, יעצט וואס איך האב דיר געמאכט חילוקים ווען תשעה באב פאלט, וויל איך דיר זאגן נאך איין זאך, חל להיות בשני בחמישי, אויב תשעה באב פאלט אויף א מאנטאג אדער אויף א דאנערשטאג, קורין שלושה ומפטיר אחד, היות anyway עס איז דא נארמאלע קריאות, מען ליינט דאך ממילא דריי עליות, איז פארדעם ווייטער ליין איך נארמאל דריי עליות, און דער דריטע, ער גייט ליינען מפטיר אויך, דאס הייסט מען געבט אים די הפטורה. אויב אבער בשלישי ברביעי, אויב תשעה באב פאלט אבער א דינסטאג אדער א מיטוואך, וואס דעמאלס ליינט מען דאך נישט, איז קורא אחד און מפטיר אחד, איז נאר איין מענטש איז עולה, און דער איין מענטש זאגט הפטורה אויכעט. רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט, ניין, לעולם קורין שלושה, נישט דא אזא זאך מען זאל נאר אויפרופן איין מענטש פאר אן עליה, דריי מענטשן רופט מען אויס, און מפטיר אחד, און איינער פון זיי איז מפטיר, דאס הייסט כ'לייג נישט צו נאך א עקסטערע עליה, ראש חודש איז דא עקסטערע עליות, שבת איז דא עקסטערע, יום כיפור, מ'האט שוין געלערנט דאס אין מגילה, אויף דעם זאגט ער ניין ניין ניין, דאס בלייבט נארמאל דריי עליות, און דער דריטער, איינער פון זיי, דאס הייסט דער דריטער, ער זאגט די הפטורה. איז על כל פנים, וואס זע איך פון די ברייתא? די ברייתא האט מען דאך זייער קלאר געזאגט, בשני, בשלישי, ברביעי, בחמישי. אויב תשעה באב פאלט אויף א מאנטאג, א דינסטאג, א מיטוואך אדער א דאנערשטאג, זאגט מיר די ברייתא, לפניו אסור, לאחריו מותר. די מינוט וואס תשעה באב איז אריבערגעגאנגען, איז נישט דא קיין שום פראבלעם, דו קענסט אנהייבן וואשן, קענסט אנטון פרישע קליידער, קענסט טון וואס דו ווילסט. און אויב אזוי פרעג איך דיך, וואס האסטו מיר פריער געזאגט, דו שמואל האסט דיך געהאלטן אז וואס? אז די איסור בלייבט אפילו נאך תשעה באב? דא האב איך א ברייתא, די ברייתא זאגט מיר זייער קלאר, לאחריו איז מותר, די מינוט וואס תשעה באב איז אריבערגעגאנגען, איז צוריק אלעס מותר. און פון דעם זאגט די גמרא תיובתא דשמואל, לכאורה אויף שמואל איז אפגעפרעגט. איז אמר לך שמואל, ענטפערט שמואל זאלסטו וויסן, ביסט גערעכט. די ברייתא איז טאקע א פראבלעם מיט מיך, און זאלסטו וויסן אבער תנאי היא, ס'איז א מחלוקת תנאים. די תניא'נס האבן געלערנט, תשעה באב שחל להיות בשבת, תשעה באב וואס פאלט אויף שבת, וכן ערב תשעה באב שחל להיות בשבת, אזוי אויכעט, לאמיר זאגן תשעה באב פאלט אויף ערב שבת, דאס הייסט, אדער תשעה באב וואס פאלט אויף שבת אליינס, תשעה באב שחל להיות בשבת איז דאס דאך א נדחה, וכן ערב תשעה באב שחל להיות בשבת, דאס הייסט תשעה באב איז אויף א זונטאג, און פאר דעם אויך נארמאל ווייסט מען דאך ס'איז א מפסקת האבן מיר שוין געלערנט די גמרא דף כ"ו, די משנה האט אונז געזאגט אז נאר אז איך קען נישט איין תבשיל מעג איך עסן, מעג נישט עסן קיין שני תבשילין. און תשעה באב אליינס אויב תשעה באב פאלט אויף שבת, איך שטופ עס טאקע אפ, אבער אפשר וואלט דא געווען עפעס א סיבה, און אפשר וואלט דא געווען עפעס צו זאגן. מאך אביסל ווייניגער דעם יום טוב, מאך שבת אביסל ווייניגער, און אויף דעם זאגט מיר די ברייתא ניין, אוכל ושותה כל צרכו, ומעלה על שלחנו אפילו כסעודת שלמה בשעתו. קענסט מאכן א געהעריגע סעודה, גארנישט דארף זיך נישט טוישן, איי היינט איז תשעה באב? איי היינט איז ערב תשעה באב נארמאל וואלט איך געדארפט עסן אסאך ווייניגער, ניין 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 ס'איז שבת, פארדעם קענסטו עסן א סעודת שלמה כשעתו. וואס מיינט די כשעתו? ווי רשי צייכנט שוין צו, אז שלמה המלך איז דאך געווען דארטן אז אשמדאי, דער מלך פון די שדים האט אים אוועקגעשטופט, האט אים ארויסגענומען, די שאלה איז געווען שפעטער איז יא צוריק געקומען נישט צוריק געקומען, איז פאר דעם שפעטער איז דאך געווען עניות יענע שטיק צייט, נאר אויב אזוי מיינט נישט אזא סעודה בשעת ווען איז בשעת עניות, ניין, כשעתו, ווען איז געווען קעניג, במלכותו, לאז דיך וואויל גיין, מאך דיך א געשמאקע א גרויסע גוטע שבת, איי עס איז תשעה באב היינט, איי עס איז ערב תשעה באב היינט, גארנישט, ס'איז שבת, שבת שטופט אלעס אוועק. און די ברייתא זאגט ווייטער, ואסור לספר ולכבס מראש חודש ועד תענית, ועד התענית דברי רבי מאיר. קומט רבי מאיר זאגט רבי מאיר, זאלסטו וויסן, ס'איז אסור זיך צו גיין שערן און צו גיין וואשן, פון ראש חודש אב ביז נאך תשעה באב. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט, כל החודש כולו אסור, גאנץ חודש אב איז אסור. רבי שמעון גמליאל אומר, אינו עושה אלא עושה, אינו עושה אלא עושה שבת בלבד, נאר די וואך פון תשעה באב, דעמאלס איז דא אן איסור, אבער נישט פון ראש חודש, און נישט נאכדעם וואס די וואך האט זיך געענדיגט, אבער די גאנצע וואך, נישט קיין חילוק ווען תשעה באב איז, אפילו עס איז אינמיטן וואך, די גאנצע וואך שבוע שחל בו איז דא אן איסור. און פאר דעם זאגט שמואל, זעסטו דאך, מיין שיטה איז אז טאקע אזוי ווי רבי שמעון גמליאל. דאס הייסט די פריערדיגע ברייתא האט טאקע געזאגט אז די איסור ציט זיך נאר ביז תשעה באב. דאס שטימט טאקע נישט פון מיך זאגט שמואל, אבער איך האב דא א צווייטע ברייתא, און די ברייתא זאגט טאקע רבי שמעון גמליאל זאלסטו וויסן, די איסור בלייבט ביז יא ביז די גאנצע וואך ענדיגט זיך, די גאנצע שבוע שחל בו, און פארדעם זאגט שמואל, מיין שיטה איז כשיטת רבי שמעון גמליאל. און אז מ'האט שוין גערעדט פון די מחלוקת, זאגט די גמרא ותניא אידך, ס'איז דא נאך א ברייתא וואס רעדט פון די מחלוקת, וואס די ברייתא זאגט אונז, ונוהג אבל מראש חודש ועד התענית דברי ר' מאיר, אז ר' מאיר געהאלטן אבילות דארף מען האלטן פון ראש חודש אב ביז נאכן תענית, דאס הייסט ביז מוצאי תשעה באב, רבי יהודה אומר כל החודש כולו, גאנץ חודש אב איז אסור, און רבי שמעון גמליאל אומר, אינו עושה אלא עושה שבת בלבד, די שבוע שחל בו, דעמאלס איז דא אן איסור, און דעמאלס דארף מען ווייטער האלטן די אבילות. און דאס איז באמת די זעלבע זאך וואס מען האט שוין געלערנט פריער. אבער יעצט קומט די חידוש, אמר רבי יוחנן, אויף דעם זאגט רבי יוחנן, ושלשתם מקרא אחד דרשו, רבי מאיר, רבי יהודה, רבי שמעון גמליאל, וואס איז זייער מחלוקת, וואס האלט יעדער איינער אנדערש? זאגט ער ווייל זיי האבן געדרשנט א פסוק, און יעדער אביסל אנדערש פארשטאנען דעם פסוק, יעדער נעמט אנדערע ווארט פונעם פסוק און דאס דרשנט ער. דכתיב אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, והשבתי כל משושה, דער אייבערשטער זאגט, איך וועל אוועקנעמען די אלע שיינע טעג, איך וועל אוועקנעמען די אלע לעכטיגע פרייליכע טעג, חגא וועל איך אוועקנעמען, ס'הייסט די חגאים, די ימים טובים, חדש, חדשו, דאס זענען די חדשים, ס'הייסט ראש חודש, מ'וועט שוין זען פונקטליך וואס עס מיינט חדשו, ושבתו. און אויף דעם זאגט ער אזוי, מאן דאמר מראש חודש ועד התענית, ר' מאיר וואס ער האט געלערנט, די איסור בלייבט, דאס הייסט די אייבערשטער זאגט איך נעם אוועק, וואס מיינט עס, דאמר מראש חודש ועד התענית, זאגט ער פון ראש חודש ביזן תענית, ווייל ער טייטשט דאס ווארט מחגא, חגא איז בעצם חג, אבער עס קען אויך מיינען ראש חודש, ראש חודש איז אויך א מועד, ווי רשי ברענגט שוין צו, מען האט שוין ברענגט דעם פסוק, קרא אלי מועד, און פאר דעם זאלסטו וויסן, פון דעמאלס האט ער געדרשנט, פון דעמאלס הייבט זיך עס אן, פון ראש חודש. און מאן דאמר כל החודש כולו אסור, דער וואס האט געדרשנט, רבי יהודה וואס ער זאגט די גאנצע חודש דא אן איסור, זאגט ער מחדשו, פון די ווארט מחדשו. און מאן דאמר כל השבת כולו אסור, רבי שמעון גמליאל וואס האט געהאלטן די גאנצע וואך די שבוע שחל בו איז אסור, לערנט ער דעם ווארט משבתא. דאס הייסט יעדער געדרשנט א צווייטע ווארט פונעם פסוק, צו זאגן אויף ווי לאנג איז די איסור, פאר ווי לאנג דארף מען האלטן אבילות. ענדיגט די גמרא צו, זאגט די גמרא אמר רבא זאגט רבא, הלכה כרבי שמעון גמליאל, ואמר רבא הלכה כרבי מאיר, די הלכה איז ווי רבי שמעון גמליאל די גאנצע וואך, די הלכה איז ווי רבי מאיר פון ראש חודש ביז תשעה באב. איין מינוט, דאס איז נישט קיין מחלוקת? איז דאס בעצם נישט קיין סתירה? און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, ותרוייהו לקולא, וואס ער מיינט צו זאגן איז, ביידע לקולא וצריכא, לאמיר דיר מסביר זיין אזוי. דאי אשמעינן הלכה כרבי מאיר, אויב וואלט איך געזאגט די הלכה איז נאר ווי רבי מאיר, הוה אמינא וואלט איך געמיינט אפילו מראש חודש. ווען הייבט זיך עס אן? פון ראש חודש. און פאר דעם זאגט ער קא משמע לן הלכה כרבי שמעון גמליאל. ניין ניין ניין! איך טאקע ווי רבי מאיר, אבער אויך הלכה ווי רבי גמליאל. און פאר דעם רבי גמליאל זאגט דאך ווען הייבט זיך אן די איסור, ווען הייבט זיך אן אבילות נאר שבוע שחל בו. און פאר דעם זאג איך אזוי, איך האלט ווי רבי מאיר אויף ביז ווען, נישט פון ווען, פון ווען האלט איך ווי רבי שמעון גמליאל, ביז ווען דאס האלט איך ווי רבי מאיר. און פארקערט אויך דאי אשמעינן הלכה כרבי שמעון גמליאל, וואלט איך נאר געזאגט ווי רבי שמעון גמליאל, הוה אמינא אפילו לאחר וואלט איך געמיינט דער איסור ציט זיך אפילו נאך תשעה באב. קא משמע לן הלכה כרבי מאיר, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, הלכה כרבי מאיר, און פאר דעם זאגט רבא זאלסטו וויסן, די איסור הייבט זיך אן פון שבוע שחל בו, ביז ווען? ביז מוצאי תשעה באב. פארוואס ווייל איך האלט סיי ווי רבי שמעון גמליאל לגבי ווען איך הייב אן, איך האלט סיי ווי רבי מאיר ווען די איסור פון אבילות ענדיגט זיך.